Continuing our E3 2017 coverage, here's a great presentation by Kazunori Yamauchi, who is a game designer, professional race car driver, CEO of Polyphony Digital, and producer of the Gran Turismo series, speaking about Gran Turismo Sport 7's cutting edge and visual technology. The game will run in 4K resolution with HDR and wide color support, VR, and actually running at 60 frames per second. A graphics beast with the gameplay to match. Here's the full presentation, and I'll have some gameplay for you guys in the next video. Enjoy. It contains a variety of visual technologies, but we'd like to go over some of that again briefly here. 4K、60fps、HDR、ワイドカラー、VR、この全てに対応する、世界で初めてのタイトルだろうと思います。So Gran Turismo Sport, I think, will be the first title in the world that's going to be compatible with 4K, 60 frames per second, HDR, wide color, and VR. 僕ら HDR の開発には4年の時間をかけました。この右側にプロットされているのは皆さんが世界で感じているさまざまな光の明るさを、ニットという単位で表しています。So it actually took us 4 years of development to do the HDR properly. And listed on the right here of the slide, you see the values of light existing in nature in a unit called nits. 一番明るい真昼の太陽が16億ニット、一番暗い、新月の夜空が 0.00017 ニット、それぐらい自然界の光というのは、ダイナミックレンジが大きいんですね。So you have the brightest source of light in nature is obviously the sun at noontime, which is 1.6 billion nits. And on the opposite end of the spectrum, the darkest situations that you encounter in nature is the night of a new moon, which is actually 0.00017 nits. So you can see that there's a huge dynamic range of light conditions in nature. このスライドおよび、これからムービーなんかもお見せしますけれども、ダウンロードリンクを用意していますので、そこからダウンロードしていただいて、ぜひ皆さんの、記事のアセットにしていただければと思います。So this presentation and the movies contained within are all going to be provided in a download link that you'll see later on. So you can go ahead and use that to write your articles or use it as assets in your presentations. この自然界にあふれる光を、全てデータキャプチャーするところからプロダクションは始まります。全ての光をデータキャプチャーし、そしてプロダクションし、レンダリングし、アウトプットしというプロセスを、全て HDR で行って初めて HDR の、映像がそれぞれのテレビに合わせて出てくるんですね。So the production actually started or starts from the actual data capture of the world and the proper values of the light, in the HDR. It's only when you go through the capturing process in the HDR, the production, rendering, output, all consistently in HDR that we're able to produce something that can output the proper values to the new HDR TVs available on the market. グランツリスモの内部ではこの自然界にあふれる光を全て扱っていますので、それぞれの HDR-TV に合わせてそれぞれのテレビに、見合ったダイナミックレンジで表現することができます。表示することができます。So the values of the natural light sources are actually contained in their proper values within the engine in DT. So that allows us to match the capabilities of individual TVs that are available on the market so that they're displayed according to the performance of that particular TV. ワイドカラーですね。一番内側の緑の三角が一般的な sRGB のカラースペース、一番外側の赤い三角形がグランツリスモが採用するワイドカラーのカラースペースです。So in terms of white color, the green triangle that you see in the center there is the white color space of the sRGB color range, which is the conventional range of colors available in the world. The red triangle that you see on the outside is the color space that is supported by Gran Turismo Sport, and you can see that it's much, much bigger. こうすることで何が良いかという話なんですが、And by supporting those two technologies, what
difference does that make? 例えばフェラーリの赤というのは、皆さんが持っているデジカメだったり、あるいは皆さんの、PC のモニターとか、あるいは、普通のテレビでも、きちんと撮影もできないし表示もできないんですね。So, the red of a Ferrari, it's a familiar color, but it's something that actually can't be captured properly with a conventional digital camera. It's actually a color that can't be displayed properly on a regular TV screen or a PC monitor. このマクラーレンのイエローもそうです。And the yellow-orange of the McLarens, this is another color that is the same. グランツリスモに含まれているおよそ 10% の車はボディカラーが sRGB のカラースペースの外にあります。ですからこれまでのグランツリスモは車のボディカラーを正確に表現できなかったんですけれども、このグランツリスモスポーツから車のボディカラーを正確に表現できるようになりました。So, around 10% of the cars that have been included in Gran Turismo are actually outside the color range of the sRGB. What that means is, until now, we were never able to display the proper colors of the cars in our games. It's only now that we have this technology available to us that we're able to represent the proper colors of these cars on screen in the games. シーンで見るとこんな感じですね。So looking at that in the movie, this is the difference that it makes. 明るいものは明るく、色鮮やかなものは色鮮やかに表現できるということです。So bright objects actually appear bright. The colorful, bright-colored objects are actually displayed in the bright colors that they should appear in real life. 次にグランツリスモの魂といえるカーフィジックスエンジンについてです。And then regarding what you could call the soul of Gran Turismo, the car physics engine. この3つの要素、リアリティ、ドライバビリティ、アクセシビリティを全て高い次元で満たしています。So the three core elements in the physics engine, the reality, the drivability, and accessibility, is something that has been achieved on a very high level and balanced on a very high level in Gran Turismo Sport. 皆さんが自動車免許を取って初めて車に乗った時に、ちゃんとストレートはストレートでまっすぐ走れましたよね。で、リアルなフィジックスというのはそういうものなんですね。決して難しくはないアクセシブルなものなんですね。で、ようやくそれらの要素が全て高い次元で両立できた、初めてのグランツリスモということになります。この後皆さん体験していただきますけれども、このリアリティ、ドライバビリティ、アクセシビリティを感じていただけると思います。So when you all first went out and got a driver's license, and you were in your car on the road for the first time, I'm sure no one had a problem driving in a straight line. Real physics is like that. It makes it, driving is actually not difficult, and it is something that is supposed to be accessible. But this is the first time in the Gran Turismo series that we're able to properly recreate the reality, the drivability, and accessibility, so that you do have a real experience that you get in a real car. 続いてコンテンツなんですけれども、コンテンツに関して僕らが一番気をつけていることはクオリティです。よく、僕に対してグランツリスモは他のタイトルと一体どこが違うんですかっていう質問をされることが多いんですが、その時僕が答えているのは、それはクオリティが違いますというふうに答えています。In terms of content, the main and foremost focus of the content in Gran Turismo is really the quality. I'm actually often asked by many people, so what's the difference between Gran Turismo and the other game titles out there? And the answer that I give them is it's really the quality of the content. コースは15ロケーション、27レイアウトを発売時点でサポートします。At the time of launch, we're going to be supporting 15 locations and 27 layouts in terms of tracks. そして、さまざまな光をサポートします。And we'll be supporting a variety of lighting conditions as well. 太陽が出ているコンディションがツール上ではリアリティを出すのが一番難しいですね。曇りとか雨というのはリアリティを高めるのはそんなに難しくないんですけどね。So
when you are trying to recreate a scene, actually bright sunlit conditions are the hardest to recreate in this generation of consoles. Cloudy weather and rainy weather is actually not too hard to make it look real. はい、続いて車です。Continuing on to cars. 140台の車を発売時点で用意します。これらの車たちは、3年前から作り直しているんですけれども、今後10年経っても色あせないような極めて精度の高い車データを作っています。So we'll be including 140 cars at the time of launch, and all of these cars have been rebuilt from scratch, starting from about 3 years ago. And these models are created to a level of precision that will make it last 10 years in terms of its lifetime. 自動車メーカーの CAD データというのはおそらく、車のモデルとしては、世界で一番精度の高いモデルデータだと思いますけれども、グランツーリスモスポーツに含まれている車のデータというのは自動車メーカーが持っている CAD データに次いで精度の高いものだと思います。So the CAD data that the automobile manufacturers produce in order to produce and construct the cars are the most accurate and precise data available in the world for the cars. But I think the data that we have for cars in Gran Turismo is the next best thing. There's nothing else more precise than our models, aside from the models that the car manufacturers produce themselves. これらのモデルは現行のジェネレーションのゲームコンソールだけではなくて、次のジェネレーションあるいはその先のジェネレーションまで全て、通用するものだと思います。And the level of data and the precision of the data is something that can handle the next generation of consoles and even the generation of consoles after that. フィーチャーです。 Talking about features. このグランツーリスモスポーツはこれまでのグランツーリスモシリーズの中で一番多くのフィーチャーを持っています。So Gran Turismo Sport actually has the most number of features in the history of the series. これまでおなじみのものもありますし、全く新しいものもあります。So you'll be seeing the familiar features from the series in the past, as well as new features that have been added for Gran Turismo Sport. 例えばキャンペーンモードは全部で145のイベントをサポートします。And for example, campaign mode contains a total of 145 events. そして今回新しいチャレンジとなるスポーツモードでは FIA と僕らで、次の100年のモータースポーツを作るために、2つのチャンピオンシップを開催します。1つはネーションズカップ、国と国の対抗戦、1つはマニファクチャラーファンカップ、マニファクチャラー同士の戦いということになります。So, and in our new challenge in the game, the sport mode, together with the FIA, we're aiming to design the next 100 years of motorsports together. And in doing that, we have two championship series that will be running throughout the year. One is the Nations Cup, which is sort of the World Cup of cars, pitting nations against nations. And then we have the Manufacturers Fan Cup, which pits manufacturers versus other manufacturers. でここで皆さんにお伝えしたいのは、スポーツには2つのアスペクトがあるということですね。And one thing that I wanted to emphasize here is that sport actually has two aspects to it. 一つは NBA とかウィンブルドンとか、オリンピックに代表されるような人生を捧げて行う、もう本当にトップクラスの世界レベルの争いで、もう一つのアスペクトは、皆さんもジョギングをされたり、休みの日にはバスケットボールをされたりすると思いますけど、あるいはサッカーをされたりすると思いますけれども、そういう毎日続けることでほんの少しだけ自分の人生を豊かにしてくれるようなもの、それもまたスポーツなんですよね。グランツーリスモスポーツではこの2つのアスペクトを両方大事にしたいと思っています。 So, on one side of sport, you have things like the NBA and the Wimbledon and the Olympics, where these top athletes really dedicate their lives for them to perform their best. But on the other side of that is actually the sports that you encounter every day, the jogs that you go on in the mornings, the basketball that you play with your friends,
tennis that you play on the weekends, or the soccer you gather friends for. These are things that sort of enrich your life in some way by participating in it a little bit at a time, in your everyday life. And Gran Turismo Sport aims to support and maintain both of those aspects in the game. 大体これで僕のプレゼンテーション終わりなんですが、このリンクがこのプレゼンテーションのマテリアルが入っているリンクです。この中にスライドであるとか、先ほどお見せしたムービーが入っています。ぜひ皆さんが記事を作る時の参考にしていただければと思います。So that concludes my presentation.